Idanon mi kakabsat iti maysa nga naragsak, nagasat, ken urepay iti dakkel panang bendisyon ni Apo Dios iti panagkakadwa tayo itata nga oras manen tapno adalen tayo iti lesson number 3 manipod iti adal tayo wenno ti Sabbath school quarterly tayo adal iti pamati manipod ken ni Josue. Ket mi kabsat iti agpatpatuloy nga agyaman kada kayo. Gaputa daytoy nga raramiden tayo ket maysa kakabsat nga panangusar ni Apo Dios tapno datayo ket agmaymaysa nga intuno umay nga Sabado isuntumeten iti panagserbi tayo kadagiti iglesia tayo. Babaen iti panangisuro tayo iti Sabbath school lesson wenno membro ka man lang kakabsat addanto dayjay dakkel a maibingay mo intuno umay dayjay Sabbath school lesson study tayo. Isong agyaman tayo agsipod ta no kitain tayo kakabsat iti panagduras, panagrangay, iti panagkakadwa tayo. May salaeng iti kayat kong aramidin tayo. Isubli tayo iti dayaw ken ni Apo Dios. Isubli tayo iti panagyaman ken ni Apo Dios. Ket no bilang kakabsat ket da kayo di Dios usarin ni Apo Dios nga mangi-share daytoy nga Sabbath school lesson program tayo agyaman kami kabsat. Ket no bilang saan kayo pay met nga nakapag-subscribe, ag-subscribe kayo kakabsat. Ket iti kayat mi manen nga ibaga, agtultuloy kakabsat. Nga itis outline daytoy nga adalen tayo itata, maited met laeng kada kayo kakabsat. Tapno intunno usarin tayo daytoy ket mabalin tayo tumet laeng nga ited kadagiti kakabsat tayo. Kasalala ko makadigiti district pastors tayo kabsat. Intun no naawat dan dayjay nga outline. They share it to their elders. They share it to the Sabbath school superintendents and facilitators. Dayjay iti dakkel nga mabalin tayo nga aramiden kakabsat nga ministry tayo. Dawatek nga kararag tayo kakabsat. Managayat ken managparabor nga Dios kada ito nga oras iti rabii iti tinga iti lawas. Umay kami amang agyaman ken ka. Agyaman kami agsipod ta sikay iti agtultuloy nga mangited kadagiti bendisyon na kasapulan mi. Na materialan, na fisikalan, uray pa iti na sosyalan akas iti pamilya ken iti uneg ti iglesia Dios. Nang nangruna iti na espirituan. Parang ayam amay ti panagbiag mi, tapno maidaydayaw da ka, ket makita digiti sabsabali, iti kinapateg mi, ken ka. Iti panagadal mi o Diyos, dahito yung leksyon, dawatek amang si kakadi iti makiadda. Idalan na kami, babantisan tong Espiritong, digiti dawatin mi tinagana po mesos. Amen. Akas di ko nakita tayo kabsat, data yung ti lesson number 3. Iti title na, dagiti pakalaglagipan iti parabor, Memorials of Grace. Iti paset nga mayulo kabsat ket masarakan iti Josue, Kapitulo 4, versikulo 23 ken 24. Naisurat, ket basahin tayo. Tani Jehova at Diyosyo, pinagmagana dagiti dandanom iti Jordan, mananipod iti sanguyo, inggana iti nakabalasiw kayo, kas ni Jehova a Diyosyo, inaramid na iti baybay analabaga. Isu inagnada iti sangwanan na, agingga idi a nakabalasiw kami, tapno isu amin at ataw dito'y lubong, maamuan da kuma. Ti iman ni Jehova nga isu iti man nakabalin
tapno agbuteng kayo kuma ken ni Jehova Diyos yo iti agnanayon. Iti katungtong kakabsat ni Josue ditoy ket dagijay nga Israelitas nga isu iti indalan na nga umunag ijay dagaan na ikari ket sakbay da nga umunag binalasiw da iti Jordan River. Sana inbaga nga kasjay met iti naramid ni Jehova idi bumalasiw kami. Adalangan ang kakabsat iti kaduana nga rimuar iti Ehipto after 40 years nga nagnagnada iti letang. Isuda nga ni Caleb ken ni Joshua isu nga kunana iti sangwanan mi. Duadalang kini Caleben taapay ni Apo Diyos dinalusan na iti Israel. Gapu kadayjay nga panagbasol da letang. Gapu kadayjay nga panagtantanabutob da uray pay ni Moses, ni Aaron, ni Miriam, kandigiti da duma. They were not allowed to enter iti na ikari adaga. Isu nga duwa kakabsat nga dakkel nga inaramid ni Apo Diyos anya iti panggep na tapno maamuan dagiti amin at tawo. Iti panakaammo iti amin at tao kadagiti datlag nga inaramid ni Apo Diyos. Apan tayo kabsat dayjay last lesson tayo. Dayjay naklaat babaen iti parabor. Nakita tayo nga ni Rahab inbaga na digijay a kondisyon iti tattao iti Jericho. Anya di ko na awanen iti natda nga pigsami. Narunawen iti puso mi. Taapay, naamuan da digijay inaramid ni Apo Diyos iti Israel manipod iti Ehipto. Ingana nga idin nga addadan iti boundary nga sumbrekdan iti Jordan. Iti adal tayo kabsat ket maisentro iti parabor. The center is grace. Ket iti adalan tayo manipod iti kapitulo 3 versikulo 1 ingana iti kapitulo 4 versikulo 24. Apan tayo nga rod kakabsat kada ito lesson tayo. Kahit ko kabsat nga usaren dayjay paset iti lesson tayo nga inbaga ni Ellen White iti Testimonies to the Church volume 1 page 609. Itinbaga na kabsat, study carefully the experiences of Israel in their travels to Canaan. Study the 3rd and the 4th chapters of Joshua, recording their preparation for and the passage over Jordan into the promised land. We need to keep the heart and the mind in training by refreshing the memory with the lessons that God taught His ancient people. Then to us, as He designed it would be to them, the teaching of His Word will ever be interesting and impressive. Iti makita tayo kapsat, dakkel launay iti panggap ni Apo Diyos. Kadaytoy a lesson tayo. Anyat adadalin tayo, memorials of grace, dagiti pagalaglaban iti parabor. Dito'y chapter 3 kan chapter 4, nga isu ti adalin tayo itata. Makita tayo kakabsat, dagijay nga inaramid ni Apo Diyos babaen iti excuse me, parabor na. Umuna, ti panagsagsagana nga umawat iti parabor.
Masarakan daytoy iti chapter 3 verses 1 to 5. Iti inbilin ni Apo Diyos kakabsat. Basahin tayo iti verse 5. Ket ni Josue kinunana kadigiti tattao, sanctificaren nyo dagiti bagbagiyom. Ta into no bigat agaram ni Hiob agaramid to kadagiti tatlag iti tingayo. Anya iti masapul nga aramiden. Tapno dayjay aparabor. Ket awaten tayo. Akas dayjay nga inaramid ni Josue nga inbilin na iti Israel, tapno awaten da dayjay parabor ni Apo Diyos. Dayjay kunana, sanctificaren nyo dagiti bagbagiyo. The acts of sanctification is an act of God. Dayjay sanctificaren nyo dagiti bagbagiyo. Iti kayat ni Josue nga inbilin nakit ikaten nyo iti amin nga isu iti nagbaetan iti Diyos ken kada kayo. Datayo kakabsat dayjay mangikat. Ulitek, no andaman iti nagbaetan iti Diyos ken kada tayo, datayo iti mangikat. Datayo iti agdesisyon kakabsat. Iti kunong pastor ngo basol ngay, hantay nga may kat. Pudno, no naigampuren when the sin is already died, no kuma tela kakabsat, no puraw kuma dayjay akababalin, tay sungarut ti kolor, iti kababalin ni Apo Diyos, na pudaw akaslan nuebe. Ngem no dayjay basol ket isu iti nalabaga akas karmese, ket minansaan nan dayjay puraw. Awan iti mabalintay nga aramiden as human being. Dayjay panangikat, dayjay amansa. It is an act of God. Anya itinbaga na kabsat, iti ilit Israel, iti awisin na isuda. Idjay Isaiah 1, versikulo 8. Iti kunana, umay kayo. Agrinasun kayo. Come now and let us reason together. Adadtoy ni Apo Diyos. Adadtoy iti tao, sika kaniti siya, iti Israel. No adda iti nagbaetan iti basol. Nga isu iti nangidayo kadatayo kini Apo Diyos. Kunana ni Apo Diyos, umay ka, agrin na sunta. Dayjay iti sanctification. Iti kayat lang ni Apo Diyos, apantay ken kuana. Come, reason with me. Tauray pay no anya iti kuluren day tabasol mo. Nalabaga, nangisit, anya mampay. When God sanctifies a person, dayjay a basol ikaten na, dalusan na. Dayjay kakabsat iti ibagana ni Josue. Dayjay panangiset aside iti anyaman nga pakakitaan ken aramid iti basol. They had rituals impurities. Uri kakabsat no 40 years after idjay nga panang panawdan iti Ehipto. Tawameten kadakwada iti nayanak iti Ehipto. They were young generations 40 and below. Ngem dagidjay asursuro aramid ya Ehipto na iyalatiw kadakwada babaen kadagidjay naganak da. Observation. Siguro kikitan da dagidjay naganak da. They were doing something. Ket kunana ni Josue, manipud itatta, sanctificarin nyo
dagiti bagbagyo. Lay aside sin. Remove all rituals, impurities. Iti mikadwang kakabsat, nga paset iti lesson tayo. Panangbalasiw iti Jordan, aramid ti parabor. Dahito kat masarakan iti chapter 3, verse 6 to 17. Apay, nga parabor. Tatadagalin tayo, memorials of grace. Pinili ni Apo Diyos kakabsat, nga iti Jordan, iti verse 15, kunana, ti Jordan agliplipyas iti amin at tiptipang na iti tiyempo iti panaganin. It was overflowing. No, maawatan tayo kapsat, daytoy iti nalalakatay tatan nga awaten anya. Daday kung kuna tayo nga problema, daytoy panaglayos, panagtutudo, panagbabagyo. Sa dinuman nga paset iti Pilipinas nga ayan tayo. Adakay ta Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, intun no umay iti napigsa at tudtudo. No dahi ko natin nga agnep-nep. Ket bumaba dagiti danom, nga naurnong kadagiti babasit akarkarayan, ket mapanda ita Cagayan River. Day tadakkel akarayan, it will be bank to bank. Day jemet karayan kakabsat, ijay Ilocos, Jabra River, aggapu ijay ngato, nga bumaba ijay baybay, ket lumasat kakabsat, iti nagbaitan iti Santa, ken iti Bantay, the famous Banawang Bridge. Intunno panag nep-nep, panagtutudo, it is bank to bank. Dito'y kimet ayan mi kabsat, at damit daytoy Tarlac River, it is bank to bank. Itama Pangasinan, at daday Agno River, Tacarmen, it is bank to bank. Apay apinili ni Apo Diyos, nga iti tiyempo, iti panangbalasiw na, panangibalasiw na iti Israel, ket agliplipyas iti Jordan, iti amin at tikpeng na, bank to bank. Tapay, ipakita na, nga daytoy ket isu iti saan nga mabalin nga aramiden iti tao. It is an act of grace. Iti inkari kakabsat ni Apo Diyos, iti verse 7, na isurat, ket basaen tayo. Ket niyo ba kinunana ken Josue, ita nga aldaw, rugyanan kanton nga itanok iti imatang dagiti amin nga Israel, tapno maamuan da kuma akas iti kadak idi ken ni Moises, kastantumet iti kadak ken ka. God has a purpose. Laglagi pantay kakabsat, iti umuna nga lesson tayo, dayjay kuna tayo nga recipe, Ricardo. Itingkabil tayo dayjay nga number 1 nga recipe, laglagi pa ti past leaders. Their point of reference iti Israel was Moses. Ket ni Apo Diyos, idin apinili na Josue, masapul kakabsat nga ited na kenkwana dayjay metlaeng a panagtalek, dayjay nga panagdayaw, dayjay nga panagraem iti Israel kenkwana. Nagpintas iti aramid ni Apo Diyos. Kitaan tayo kapsat. Even in the leadership of the church, the transition is always there. No, duduma da DJ usar ni Apo Diyos nga agbalin nga pangulo in the local church nga professional. They might be teachers,
engineers, lawyers, wenno opisyal kakabsat, iti gobyerno. But when God chooses simple leaders, iti bagana ni Apo Diyos, akas diin bagana keni Josue, akas iti kadak idi keni Moses, kas tantumit iti kadak ken ka. Two situation. Ni Moses, panguluan na iti panaglasat iti Israel, ijay Red Sea. Itatan, ta iti Jordan was overflowing from bank to bank. In bagana ni Apo Diyos, ipakita met kadagiti tattao, iti panakiadak ken ka akas iti panakiadak ken ni Moses. Isu nga no kitain tayo kakabsat, ni Apo Diyos, when ni Apo Diyos, iti mangited kada tayo, iti parabor. No kitain tayo kakabsat, iti verse 8, iti inbagana ni Josue, ket ibilin munto kadigiti papadi, ang mga wit iti lakasa iti tulag, ako na intuno maka ay ayo iti igid, makayong ti igid iti dandanom ti Jordan, agtakder kayo asitatal na iti Jordan. Now, anya iti kahit nga ipakita ni Apo Diyos kapsat. Laglagi pa tayo, iti adadalin tayo kahit memorials of grace. Apay, nga inbaga ni Apo Diyos kani Josue, nga digiti papadi. God would like to put into the mind, into the heart of Israel, akas ti panangkayat naman, nga panangisuro katatayo. The principle is God first. Dahil awit digiti papadi, dahil lakasa iti tulag. Anya itad dahil unag na. Let's remember that. Na saan nga digiti papadi laeng, agda kakabsat, iti mas importante kadngam digiti papadi. It is the Ark of the Covenant, tilakasa iti tulag, nga ijay unag na, iso dahil sa nga pulo, abilbilin ni Apo Diyos. Iti kayat nga ipakita ni Apo Diyos kadayjay nga aramidin na kakabsat. Nga intuno ni Apo Diyos babaen iti presensya na kadayjay lakasa iti tulag. There is nothing impossible. Isu nga idin nga dadadijay. No alain tayo iti verse 17, na isun iti aktual. Iji inmandar o no di command ni Josue ng inbaga ni Apo Diyos, ibilin mo, kadagiti papadi. Anya itinaramid, iji verse 17, basaan tayo kapsat. Ket dagiti papadi anagawit iti lakasa titulag ni Jehova, nagtakderda asiindek iti daga anamaga iti tinga iti Jordan. Ket isu amin nga Israel, nagbalasi da iti namaga at daga, agingga iti amin a nasyon, nalpasda ang nagbalasi iti Jordan. The river was overflowing bank to bank. Ngem idin nga inbaga ni Apo Diyos, dagiti papadi, nga mangbagkat iti lakasa iti tulag, mapadekanda, dahil danom, God divided Jordan. Anyan kakabsat nga kitain tayo niya. Ti karayan agayos, nang nangrunat na di karayan was bank to bank, aglilipias. Ket idin at imakder di padi, nagsardeng iti panagayos da di danong.
Agapo niya surong nagsardan. Kat dayjay met ngagpababa, nagsardan. Kat kitaan tayo kakabsat. Nga idin nga dayjay padi, wano jay papadi nga ng bagkat jay lakasa nga tulag. Idi nga labadakanda, kat nagpisi dayjay karayan iti Jordan. Iti inaramid na kastinbilin ni Apo Diyos na panda ijeting nga iti Jordan. Nagtakder da di jay. Nagbalin anabaga da di karayan. And then, every Israelites nagnada kakabsat. I could just imagine. No kasano iti panagsidaw di kiti unang Israelitas idjay Red Sea. Kastaman iti panagsidaw di gitoy nga Israelitas idjay Jordan River. Anya di giti pakalaglagipan iti parabor. So iti dadalin tayo Memorials of Grace. Ada tayo kabsat iti chapter 4 verses 1 to 24. Iti saludsod, iti verse 6. Anya aya iti kaipapananyo kadagitoy ababato. Idi abumalasi da, another order of God is, mangpili kang iti maysa a lalaki from every tribe. So, sa nga pulo kadwa. Maysa a lalaki, mangpili ket awitin na dayjay nga bato from the Jordan, nga ibalasiw na, ano ti panggap ni Apo Diyos? Aday ti panggap ni Apo Diyos. Nga kalpasan nga aramidin na iti datdatlag babaen ti parabor. Masapul nga dagiti tattao malagip da dagijay nga inaramid ni Apo Diyos babaen ti parabor. These are the memorials of grace. Iti verse 7, kuna na, iti kasta ko na inyon to kadakwada, agsipod kadagiti dandanot ti Jordan, nagbisnayda, iti sangwanan ti lakas sa titulag ni Yoba. Ket naibalasiw iti Jordan, ket dagiti dandanom ti Jordan, nagbisnayda, ket dagitoy abat bato. Isudan to iti pakalaglagipan dagiti anak iti Israel iti agnanayon. Kabalaso da. Joshua, the first thing that he did was to build a memorial of grace. Nang patakder iti altar. Isungan no, dati iti programa iti church tayo kapsat. Back to the altar. Back to the altar. Anya dayjeng altar. Ijay Jordan. Isu dayjay pakalaglagipan. Iti parabor nga inaramid ni Apo Diyos. Kadagiti Israelitas. Isungan dayjay sa lutsud. Anya iti kaipapanan dagitoy ababato. Iti inbaga ni Apo Diyos. Tapno iso amin at tataw dito'y lubong, maamwanda. Aman nakabalin amin ni Apo Diyos. Ket agbutanda. Kapsat ko, adu digiti naglasatan tayo. Anyaman nga Jordan, open and close quotation man. Is it health? Naarig na saan tayon nga mabalasiw. Ngem gapu kadayjay apan nagpamati tayo ken Apo Diyos. We cross the Jordan. Kadwa tayo ni Apo Diyos. Awanin dehan tayo nga bagkaten kakabsat, dayjay lakas sa titulag. We don't carry
the Ark of the Covenant. But deep in our hearts, no pinalubusan tayo ni Apo Diyos, nga inaramid na akas de inadal tayo kapsat, idinapan a quarter. Nga inkarina iti Israel, inkarina met kanyam ken kanyam. Nga sukatan na dahi bingmato a puso. Ket isurat na iti puso tayo dagiti bilbilin na. Tapno, babaen di parabor na. Mabalin tayo atong palen. Mabalin tayo nga isuda met ket aramiden. Anya iti addaye uneg ti lakas ti tulag. It was the 10 Commandments. Dayjay nga 10 Commandments, kabsat ko addan ita uneg ita puso. Addan iti uneg iti puso. Addan iti panagbiag tayo. Dayjay iti inkari ni Apo Dios. With that, dayjay aparabor na. Inlasat na tayo kakabsat. Itatay timbagakit sa lunat. Nungay adamit ay social problems tayo. When no family problems tayo. When no uray pa'y financial and material problems tayo. Ket ni Apo Diyos, inlasat na ka, nga aring na pinagbisngay na dahil nga problema, ket nagnaka itinamaga adaga, ingkana nga nakitam, dahil daga ngayon karina, nga agpaay ken ka. Kapsat ko iti kayat na nga deited kada tayo daytoy nga adar tayo. Denggen tayo dayjay ingkanta ni Ari David iti Salmo 6 versikulo 6, 606. Chapter 66 verse 6. Pinagbalin na iti taaw analabaga. Linasat na iti pinagnada ti karayan, sadyay nagragrag o kami. Kenkwana. To the Israelites, there will always be two memorials of grace. Impossible nga aramiden na. Gem ni Apo Diyos, inpakita na, dahi ayat na kadakwan. Ni Ari David, dahi panang balasyo di Red Sea. Ni Ari David, di panang balasyo di Jordan. Dahi jay itinangited kadakwada, nga kunana ket nagragrag u kami. Kenkwana. Anya iti kararag tayo kakabsan. Sapay kuma, tano makita dagiti sabsabali. Dagijay nga inaramid ni Apo Diyos iti panagbiag tayo. His acts of grace. Kasmet iti panakakita dagiti tattao idi. Iti inaramid ni Apo Diyos kadigiti Israelitas. Mabalindan to kadi nga ibaga. Akas dahi panangibaga ni Raab. Idi nga inbaganan, anyan ket di, iti panagayat, iti Diyos ken ka, kapsat ko. May the grace of God, sapay kumakabsat na dahi parabor ni Apo Diyos. Ket isu, iti marik na tayo, iti panagbiag tayo, iti naldaw-naldaw. Ada problema, ada problema, adamay. No kitain tayo, di kita nga problema, arig na, di kita ket Jordan, nga aglip-lipyas, manipod, iti tipang, iti bangir. Inggan iti tipang, iti pagtata deram.
umayto dahil sa lutsod, mabalasiw ko kadi dahil ito yung horta. At dahil nga kanta, I will never cross Jordan alone. Tanong ni Apo Diyos nga lang bisngay kaday danum iti Jordan tapno lumasat iti Israel. Isumet lang iti Diyos nga kadwam nga mangbisngay dayta problemam kabsat tapno balasiwam tati kayat na panagnekan na ken ka nga iayaten na ka. Tapno dayjay nga panagayat na makita ko madigiti sabsabali. Ket maibagada anyalakit din kabsat ko iti panagayat ti Diyos ken ka. Anya inadal tayo? Umuna, iti parabor masapol nga adda ti panangisagana tapno maawat tayo. Laglagi pa yung bilin ni Apo Diyos ken ni Josue. Nga isutin baga ni Josue kadigiti tataw, sanctifikarinyo dagiti bagbagyo. Let us, by God's strength, remove any sin. Iti parabor kakabsat, masapul nga iti panangawat, iyon una nga iyon una tayo ni Apo Diyos. Akas di panangaramid ni Josue nga inbilin ni Apo Diyos, dagiti papadi, nga iganda bagkat da dahil lakasit tulag umununada. Iti panangaywan tayo kaday nga parabor. Masapul kakabsat, nga addamit dahil aramidin tayo. Let us make an altar. Saan nga makita kabsat nga bato nga patak dirim no? But put a place, a definite place, where you can worship the Lord and remember His grace for you. Dahil bilin ni Ellen White, sublyo-sublyin tay kuma, nga adalan iti chapter 3 kan chapter 4 iti Josue. Tapno maamuan tayo, dahil inaramid ni Apo Diyos iti Israel. Ket kasjay met iti aramidin na kanyam ken kanyak kabsat ko. Inggana nga babaen iti parabor na. Sumrek tayton iti nailangitan a Kanaan. Agkararag tayo kabsat. Managayat nga Diyos, sika nga Diyos nga saan nga balbali. Sika nga Diyos nga nangikari, nga noan niya iti naramid mo iti naglabas. Kayat ngumet ken kabaalemmet nga ramiden kada kami itata. Awanen no Diyos iti Red Sea nga balasiwen mi. Wenno Jordan River nga balasiwen mi. Ngem ama adda digijay dadakkel aparparikot problema iti panagbiag mi. Ngem umay kami ken ka o Diyos. Umay kami nga agtalek. Nga inton no lumasat kami kadagita nga problema. Dahil karim si kanto ti matiagda kada kami. Ama, bindisyonam digito nga kakabsat, nga kadwami nga nagadal. Katsapay kumata agbalin asi bibiyag, dagitoy ang napasamak it Israel ti panagbiag ni. That we could relate them in our daily life, O Father. Bindisyonam, dagito nga kakabsat. Amom ama, dagiti Jordan, nga sangsangwen day tata. Ikam isuda iti talag ken pamad, nga umay ken kaama. Ket ibagada, dagito nga problema da ken ka. Ket agtalag kami ama, nga si kababaen iti parabor mo, ibalasiw mo isuda. Ibalasiw na kami ama, kadigita nga problema.
tapno itinagan mo, ken itinagan mo laeng, iti may daydayaw. Agyaman kami iti parabor mo. Agyaman kami iti ayat mo, Ama. Agyaman kami, tasungbatam digito nga dawat mi, itinagan na po mi Jesus. Amen. And amen. Ay-ayatin na ka ni Apo Diyos kabsat, na parabor iti Diyos, ken ka. Ay-ayatin na kayo man. Hingga na lumay nga lawas manen, imbag nga rabi tayo, amamin.